مرحبا بكم في اوتوموبيل بوانتين. الوغ اليوم جينا مع سوماكوم باش نجربوا البيك اب F22 ماكس ومعنا لو ديريكتور ماركتينغ اي كوميرسيال شي فودي تونيزي دونك سي لاسعد الدهش. مرحبا بك. شنو احوالك لاسعد؟ معنا زاد سي هادي حمدي من سيارتي qui nous accompagne donc sur cet essai. Donc اليوم انتم vous avez choisi معناها de participer à une partie de chasse هنا في الريجيون هذيا. D'un côté vous êtes présent بحذا السيبل نتاعكم qui sont les chasseurs ou les randonneurs اللي surtout هما ينجموا يستعملوا ce genre de véhicule معناها un pick-up double cabine qui offre معناها un certain confort. Ou par la même occasion vous nous permettez احنا باش نجربوا الكهرباء. انتم vous avez lancé la marque في صيف عام ناود في août و on n'a pas eu l'occasion حتى لتو باش نجربوا الكهرباء. Donc c'est d'une pierre deux coups نجموا نقولوا. En fait, le nombre de chasseurs في تونس فاروق il y a à peu près 120 000 chasseurs تقريبا في الكل. Voilà. C'est un segment نحنا اللي نحبوا qu'on veut cibler bien sûr. Mais on a trouvé l'occasion هذه باش نجموا نوريو الكهرباء نوريو في لي كونديسيون اكستريم كما هم يعيشون بالها. داكور. مشينا للجمعيه نتاع الصيادين نتاع منوبه كيزون ارونجي الرخص وهيئوا البلاصه وكل شيء. Donc اليوم là vous commercialisez deux modèles de pick-up Fodey. Donc le F22D ou le F22 Max اللي احنا قاعدين نسوقوا فيه اليوم. Donc la principale différence ما بين les deux modèles هو l'empattement و longueur نتاع الكهرباء. Voilà. هي au fait le F22 Max تزيد على ال F22D في l'empattement 40 سم. les 40 سم هذوما متجسدين bien sûr في البين تاع البيك اب. دونك يزيدوا في البين ما يزيدوش في الكابين اللي احنا فيها. لا كابين هي ايدونتيك كما في الموديل F22D. دونك تزيد في البين. دونك تزيد وفما زاد اون ديفيرونس في لي زامورتيسور اي لي ريسور الام بيان سور. دونك تزيدك في الكاباسيتي de chargement. فوالا توصل حتى ل 190 190 الكارت على ان بيك اب دو بورت تخلي ابري 25 سم. Donc en termes de motorisation, on a un 2 litres diesel qui développe 138 chevaux d'île. Voilà. On a 400 Nm de couple, des 1600 tours minute, bas régime, comme tous les diesels. La consommation dans le camion, vu que le couple, ce couple, il y a 7,8 en manière mixte urbain. Donc consommation mixte 7,8. Voilà. D'accord. Le moteur, en fait, c'est une technologie allemande. C'est chez les marques chinoises, il y a une collaboration avec les marques allemandes qui viennent s'implanter sur le marché, ou bien sûr il y a un transfert technologique. Les moteurs essence, je vous le moteur 1,5 litre. On est le 2 litres diesel, le diesel تقديم le برشا مرات معناها le 2 litres diesel. عندهم زاد notre moteur اللي هو 2 litres 4 و Euro 5 اللي هو destiné للأوروبا. في اسبانيا موجوده نفس الفودي F22D avec une motorisation 2.4. D'accord. Donc احنا توا كي قاعدين نمشيو on évolue في التيران هذايا on est 2H. Donc عندنا هنا une commande ما عادش عندنا هاك لي لوفيي دو فيتيس en plus قبل في كيما في لي 4x4 القدم. Donc c'est beaucoup plus pratique d'avoir هذايا. Donc 2H 4H و 4L. كان تنجم تحكي لنا على les différents modes هذوما وكل واحد شنو يعطي كوم افونتاج في الكوندويت. فوالا بالنسبه لل 2H سي معناها وقت اللي ما
نستعملوا الفروت ونحطوا 2 هاش نجم نكونوا في اوتوروت ولا نبداو في كياس عادي نقعدوا اون 2 هاش دونك هذاك احنا جينيرالمون مي توجور لي 2 هاش لي 4 هاش ولي 4 ال اون لي utilize que في وقت اللي لازمنا نستعملوهم دونك 4 هاش و 4 ال سي بور 4 هاي و 4 لو دونك هنا لي رابور هاي معناها رابور طويل معناها 4 هاش باش يخلي لك الكهرباء معناها الغول غولاتيفمون ما تبداش تعيط برشا معناها دونك في بلاصه صعيبه سي اون كو دير وتبدا معناها حرث واد اللي الموتريسيتي صعيبه فوالا اون اوتيليز جينيرالمون لي 4 هاش داكور كي تبدا بلاصه رمل صحراء تبدا معناها اون اوتيليز لي 4 ال فوالا نجربوا بون انا كي تعديت تو من 2 اش ل 4 اش يشونج اوتوماتيك حسيتها رزنت ليجيرمون بيان سور باسكو يا لي 4 رو كي ولاو لي 4 رو موتريس ولاو لي 4 رو يتعدى معناها الكوب الموتور وليو كو يتعدى على زوز عجالي يتعدى على 4 عجالي كي تشونج بور لي 4 ال تولي اكثر يولي ان رابور بلو كور معناها باش يعطيك بلوس دو تراكسيون بلوس دو كوبل على ال4 عجالي دونك انا اون 4 ال تا والله جبتونا اون ريجيون معناها كي تري بيل بار لا اوكازيون عندنا دي بيزاج حلوين برشا دونك لا سعد اليوم المارشي نتاع البيك اب دوبل كابين معناها قاعد يسو ديفلوب في تونس هو اون جينيرال فما لا مود تاع لي اس يو في ونتاع لي فييكول اللي معناها يسون براتيك بور لوتيليزاسيون تو لي جور وزاد كي تخرج ولا اون فامي ولا كي تحب تعمل ان بو دو فرود وكل البيك اب اكثر من الاس يو في دون لو سونس وفما عباد يخدموا بهم معناها يحب يعمل عليها الكهرباء وبار لا ميم اوكازيون يحب يخرج بها اون فامي وكل شيء دونك سي ان سورت دو كوتو سويس تنجم تقول يشري بيك اب يبدا يشيرش جينيرالمون اسيفادي فيو الوقت الاخر ولا الكوفيد 19 وتو معناها توا الناس ولات ماذا بها تخرج للطبيعه وي كونت انا ان بيك اب 4 معناها ينجم يستعملوا في خدمته وفي لي ويكاند يبو سورتير يبو رامني يبو تو رامني وزاد فما حاجه اخرى مهمه برشا الامطار الاخرى اللي قاعده في تونس من التغير المناخي بصفه عامه ولات فما برشا لي ساتوراسيون دو في المدن دونك العلو نتاعو هو الى اون غارد سور دو 22 سنتيمتر داكور العلو هذاك يخليه معناها تو كوندوي مرتاح معناها عندك اون بون غارد سول وعندك لا موتريسيتي القويه باهي تو الفودي اف 22 ماكس ولا الاف 22 دي شنو حسب رايك معناها لاتو نتاعو بارابور للوفر اللي موجوده سور لو مارشي تونيزيان نحن في الكونفيغوراسيون تاع الكاميون تاع البيك اب on a essayé de donner aux consommateurs tunisiens un produit يكون premium يكون avec une motorisation avec un certain nombre d'années de garantie حاولنا نوفروا للكونسوماتور تونيزيان ان برودوي qui mixte le confort, la robustesse, le luxe et le prix bien sûr. C'est un positionnement en termes de prix qui est le véhicule qui m'a les soukoufi, il est aux alentours de 90 000 dinars, c'est ça? Voilà. Donc le Max Farouk, c'est un produit, le 22 Max. Ouais. C'est un produit qui n'existe pas sur le marché tunisien. Voilà, d'avoir un 4x4, 4 portes, avec tout le confort à l'intérieur. Et en même temps, vous avez 1m90 à l'arrière. De benne. Voilà. Ouais. Est-ce que femme a des accessoires hein, comme chez Fodey qui m'a pour la benne ou au niveau des protections, est-ce que il y a femme a des accessoires ou vous collaborez avec on fait les deux on a des accessoires d'origine donc متوفرين فما des produits de série déjà des accessoires de série d'accord en même temps on est en train de chercher في المارché tunisien على un produit qui soit destiné مثلا للصحراء يبدا un amateur بالصحراء التونسيه بتاعنا كما نعرفوا احنا توا برشا شباب وناس اللي مغرومه بالصحراء وتمشي يعملوا لي موديفيكاسيون nécessaires comme les amortisseurs et le rallongement le coucher. Donc on est en train de chercher tout un pack qui peut être
être monté sur nos pick-up qu'on offre aussi avec au début. D'accord. D'ailleurs, vous avez un véhicule d'assistance Voilà, pour rallye. Au fait, un jour, déjà j'étais fait 12. On fait l'assistance avec Hencheuch, vous assistez Hencheuch. Voilà, on assiste Hencheuch, on est intégré à l'équipe de Agir Racing Team. C'est pour l'assistance de Hencheuch tout au long de son parcours dans le rallye. Très bien, Rallye Phoenix. Voilà. Et bien, Farouk, il y a quand même 164 participants. Dans le canal. Ouais. Il y a les CZV, il y a les 4x4, il y a tout. Là, mais c'est bien, raja un peu la compétition ou le rallye, le tour, ça faisait un moment que les événements, ça faisait un moment que مع جينا un rallye international, avec des participants. هما بدهم 50 ans الحقيقة توا كلهم هما بدهم اللي جاوا معناتها الوفد كله يشيرش à s'évader في الصحراء التونسية وكما نعرفوا نحن c'est la portière du Sahara. Bien sûr. C'est pour ça qu'ils ont choisi Tunis. Alors, on a un écran tactile avec tout ce qui est équipement intérieur. 8 pouces. 8 pouces. Voilà. On a une instrumentation qui est relativement claire, faire le contour, on fait un petit écran avec les informations par l'ordinateur de bord. On a une climatisation manuelle. On a une sellerie au niveau des sièges en simili-cuir. Donc, ma partie perforée au centre ou le partie à la genève du cuir normal. Tout à fait. Et là, je fais rarement du off-road. J'ai trouvé que la prise en main est très facile. Merci beaucoup Lassad pour cet essai. On نقول à très bientôt في d'autres essais في automobile.tn. واللي يحب يديكوفر F22D ou les pick-up Fodé ou le F22 Max, il suffit يجي comme le showroom. Voilà, sur notre page Facebook. Voilà, il vous contacte. Voilà, il nous contacte sur notre site web. Très bien. Merci beaucoup Lassad. À bientôt.